Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Нагахь санна цхьаммо некъ хьалацахь, Ӏилма Ӏамош цо некъ хьалацахь, и некъ лаьцна воьдуш валахь, и некъ бахьана долуш АллахӀа цунна ялсамани чу боьду некъ атта бийр бу боху. Кхин хӀун оьшу вайн, кхин цхьа а дозалла ца хилча? Вукху хьадисехь боху Пайхамарс: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Нагахь санна цхьана лайна шен дика дан лиъча, цунна АллахӀа динехь кхетам ло. Хьуна динехь, хьайн динехь хьуна кхетам беллехь, динах лаьцна хьуна кхетам беллехь, хьуна хаийла АллахӀана, Ӏазза ва Жалла, хьуна дика лиъний. АллахӀана шен лайна дика лууш хилча, цуьнан чекхъян муха хир ю? Эсте хир ма ю, цхьа шеко ма яц цу тӀехь. Цундела стаг веллачул тӀаьхьа Пайхамарс боху: «إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث». Стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамалш дӀахедо кхоъ йоцург, царах цхьаъ цо хьахийна-кх: «أو علم ينتفع به», цо Ӏамийна йолу Ӏилма пайда оьцуш долу, цунах пайда оьцуш долу Ӏилма цо дитинехь. Къематде тӀедаллалц нагахь санна ахь цхьаьний хьехна-кх ахь, цхьаьний дине кхайкхина-кх ахь, диканиг де аьлла-кх ахь, цхьа хӀума дийцина-кх ахь, цунах мегаш ду, мегаш дац аьлла. Цуьнца Ӏамал мел ю, цо кхечарна дӀа мел дуьйцу, хьуна цунах ял дӀаяздеш ма ю. Тахана кийча даьхча мун имам Бухари, жайна цо мел чӀогӀа вуш тоьхна ду иза. Ӏамош, луьттуш, луьттуш, кегош, бух мел боцу юкъа дӀадоккхуш. Тахана цхьаммо и чан йиллина, цхьаьна чохь далахь иза, иза цхьаьна болчарна и хӀун ду а ца хаьа, хӀун жайна ду а ца хаьа. Къуръан а хуьлу вай чохь тӀе чан йиллина лаьтташ, марха баттахь хьаоьцу, хьаоьцу, ца оьцу, ца оьцу. ТӀаккха хӀун аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Жалла реза хир ву вайна, хӀун аьлла ялсамани чу дагӀа дохку вай, хӀун бахьана, хӀун Ӏамал я дохку вай, ведди, хьадди, йохка-эцарш, вай дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла. И вай рицкъ хьакхочур ду шуна, валлахӀи, вай дан ма диннехьа, биъ бутт ма баьллехьа, и Жабраил малик дуьйте, АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьуна хьан рицкъа чу яздеш ма ду хьуна, ахь дуьнен чу боккхуш хан чу яздеш ма ю хьуна, хьо декъаза хила вахь, декъаза вер вахь чу яздеш ма ду хьуна, хьан Ӏожалла а чу яздеш ма ю хьуна. Цундела вай гӀайгӀанехь хила ца деза, хьакхочур ду вай массеран рицкъ, массо а метта яздина. Амма вай гӀайгӀанехь хила дезарг хӀун ду, ялсамани чу гӀур дарий те, дац те, хӀун дан деза те ялсамани чу даха? И цӀена долу Ӏилма муха Ӏамор дара те? Стаг со цӀена муха хир вара те, хӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Жалла реза хир вара те шуна? ХӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Жалла реза хир вара те бохуш, и хила беза вай сингаттам. Лекхалочу АллахӀа пайдехь долу Ӏилма лойла вайна, оцу Ӏилманца Ӏамал яра а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.